Үтүө күнүнэн бар дьоммут! Сахабыт сирин тымныы полюһуттан дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка 17 региону, 11 тыһыынча километры 2021 сыл кулун тутар 5 күнүттэн удьуор сылгыһыт, айанньыт, Дугуйдан Винокуров Хаастаах Хонор саха аттарынан, Мичил Неустроев Сунтаар айан аттарынан норуот айаныгар аттаммыттара. Бу экстремальнай сылтан ордук уһун унньуктаах айаны Саха сирэ Россия састаабыгар киирбитэ 390 сылыгар, Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар анаммыта. Бу норуот айана быйыл от ыйын 30 күнүгэр сыалын ситэн, ситиһиилээхтик түмүктэннэ. Ытыс тыаһынан уруйдаан көрсүөҕүн Ытык Таатта сиригэр үтүө-мааны ыалдьыппытын хоту дойду хоһуун уолун Дугуйдан Винокуровы. Ыалдьыппытын арчылыы көрсөллөр айылҕаана эбээлэр түмсүүлэрэ, эҕэрдэ тойугун тиэрдэр Раиса Маркова. Алгыстаах үөрүүлээх Өймөкөөн улуус үчүгэй нэһилиэгиттэн Дугуйдан доҕоро Мичилэ уонна айаҥҥа кыттыспыт Кыраачаан уолбут Дархан ылламмыт оһоҥҥо ойуллубут Таатта сиһигэр маны ыалдьыт буолан дьону Барыгытыгар уруй туску айхал мичил буоллун. Уруйдаан айхаллаан көрсүөҕүн Дугуйдаан Винокуровы. Күндү бар дьоммут баһаалыста скверга киирин, дьэ уонна Дугуйдаанныын көрсүһүүбүтүн саҕалыаххайын. Бүгүҥҥү көрсүһүүнү иилээн саҕалаан ыытыаҕа улуустааҕы норуот айымньытын киинин директора Гаврил Гаврильевич Бырдылин. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах талыы талба Тааттабыт, таптыыр Тааттабыт улууһун араас нэһилиэктэриттэн мустубут дьоммут-сэргэбит бүгүн биһиги балаҕан ыйын үрбэ биир күнүгэр күн оройугар Аҕалары. ааттаппыт, аҕа аһылгытын ааттаппыт биир сыл түөрт ый устата хайалардаах, чулуу тымныылаах Өймөкөөнтөн аттанан дойду тэбэр үрэҕэр Москва куоракка тиийбит Дугуйдан Бүнүкүүрэби көрсүү күммүт, өрөгөйдөөх күммүт үүннэ, онон эҕэрдэлиибит. Дугуйдан Эмэнэбис бу күннэргэ бэйэбит бу ааспыт нэдиэлэҕэ сөбүлэһэн баран көмүс күһүммүтүн быйыл Саха СССР тэриллибитэ 100, Таатта улууһа тэриллибитэ 110 сылыгар киэн далааһыннаахтык тэрийиэххэйин. Онно тугу гыннахпытына, кимнээх кэллэхтэринэ, биһиги тэрээһиммит үрдүк таһымнаахтык ааһыай диэн сүбэ мунньах буолбута. Онно биһиги улуустаах норуот айымньытын дьиэтин биир бастыҥ үлэһитэ Майя Гаврильевна Егорова үтээччи этии көтөхпүтэ, Дугуйдаан мини көрүү кытта кэпсэтэн ыҥырыаххайын диэн. Нүөмэрин була охсоммут эрийбиппэр улгумчутук өбүлэһэн хайаан даҕаны ытыктаатта эрэ тиийэбин диэн тылын биэрбитэ уонна күн бүгүн биһигин нибидиэ кэлэн буолар. Онон сөбүлэспиккэр барҕа махтал. Бу улуустарыгар иигэ билигин билэҕит Москва куоракка быйа аһый тиийбитэ, онтон Дьокуускайга эмиэ элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Билигин барыта эмиэ графигынан сылдьар киһи. Онон да улуустарга тахыытыгар үгэскэ кубулуйуу курдук бастакынан бу Таатта улууһугар биһиэхэ бу күннэргэ Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ ынчахтаах эбит. Дьон оттон барытын кэпсиэҕэ, ипсиэҕэ. Манна элбэх киһи тыл этэн, баҕа санаатын тиэрдиэн баҕарар. Ол инниттэн саха иһэринэн биһиги бастакы тылы Дугуйдааҥҥа бэйэтигэр биэриэхпит. Бэйэтин билиһиннэрэн, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, туохтан оҥоһуулаах эр хоһууна буоларын, хайдах туох анааттан маннык өйгө-санааҕа тиийэн олоххо киллэрбитин туһунан чэ бастакынан ону истиэхпин баҕарабын. Баалыста. Күннэн Олоҥхо дойдутун Таатта улууһун олохтоохторо улахан махтал бу үөрүүлээх үмүрүйэр ыҥырбыккытыгар эҕэрдэлиэм этэ автономия 100 сылынан уонна Таатта 110 сылынан. Мин буллаана бэйэм төрдүм Өймөкөөн, Өймөкөөн үчүгэй нэһилиэгэ элбэх оҕолоох Бүнүкүүлэптэр дьиэ кэргэттэригэр төрөөбүтүм үһүс оҕонон бииргэ төрөөбүттэр аахсыйабыт. Баян буллаана бастаан 2010 сылга туохха курдук баҕа санаа курдук үөскээбитэ мэнэх кэпсэтии күлүү-элэк курдук буолбута. Онтон 2019 сыллаахха бары билэргитин курдук англичанин уолу кытта барыахтаах этим. Ол уол кэлэн барыйыкпытын холбуохха тэҥҥэ айанныахха диэн туохтаабыта эппитэ. Ону буоллаҕына мин бастаан сөбүлэспэтэҕим, онтон ыт баҕайы сөбүлэспэккэ сылдьан бараммын сөбүлэһэммин проекпытын холбоон тэҥҥэ үлэлээн барбыппыт. Онтон хомойуох иһин пандемия буолан проекпытын хаҥаттаан аҥаардыырга былааннаммыппыт. Ол иһин тус-туһунан айаннаабыппыт. Мин айаммыт былырыын кулун тутар бэһис чыылатыгар аҕаламмыта. Уонна бу Таатта уолбатынаан, баайаҕатынаан ааспыппыт. Хомуйар иһиммит күлүн арыйан ааспатахпыт. Вот. Наанан быһа баайаҕаннан. Уопсай кэриҥэ 11 тыһыынча километр буолбута. Хэттэ часовой пояс уонна уһэтте Россия региона. Бастаан да хаппытыгар бары билэргитин курдук күөт аттаах икки уоламмыт айнааппыт күтүөппүнэн мишиллиин хомойуох иһин буллаҕына Красноярскайга биир аппыт уорума уһулламмыта. Онтон иккис аппыт буллаҕына Новосибирскайга чугаһаан иһэн хараҕын эчэтэн хаха иһэригэр түгүннэрэргэ быһаарыммыппыт улэһин мишил буллаҕына уолатын кытары хаха иһэригэр өлбүттэрэ. Новосибирскайтан бэйэм хоҕотоон айнаан хаҕалаабытым. Казаньга дылы тиийбитим. Казаньтан буллаҕына уолум Дархан 9 саастаах Казаньтан 73 километри икки нэдиэлэнэн Москва куораты булбуппут. Так кылгастык оннук кэпсээтэхпинэ маннык буолар. Интэриэһиргиир боппуруостаах буоллаххытына боппуруостаргытын ыйытаан туох баар хоруйдууга хоруйдуом. Атах тэпсэ олорон кэпсэтэбит. Билигин манна бу эфиргэ ким атаан кэлбэтэххэ диэн бу YouTube каналын эмиэ дьон көрө олорор буолуохтаах. Иннэ баҕар эмиэ ыйыталлара буолуо. Ону ыйытар түгэннэригэр иннэ комментарийга уруйарын, ону манна биэриэхтэрэ. Ону ыйыталаан иһэхпит. Так, бастакынан тыл биэрэхпин баҕарабын. Төбөйү билэбит бу оҥорбут сирбит ураты. Былатыан Ойуунускай аатынан Таатта народнай театрын аттыгар бу Былатыан Алексеевич Ойуунускай саха чулуу уола саха саарына кини төрөөбүтэ 120 сылыгар аналлаах памятнигар ол скверигэр олоробут. Онон буллаҕына литература биһигэ быһыытынан бастакы тылы биэрэхпин баҕарабын. Уран тыл литературнай түмсүү халайааччытыгар киин библиотека тутаах үлэһитигэр Светлана Семеновна Игнатьеваҕа. Баһаалыста бары чопчутук үчүгэй баайы кэпсэтиэхэйин диэн ыҥырабын. Үтүө күнүнэн айар тыл аҕалара, илбистээх тыл ийэлэрэ уутуйан үөскээбит Ытык Таатта сиригэр саха хоһуун уола үктэммитинэн өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Дьэ, балтарааһын курдук биһиги эмиэ хас биирдии саха курдук бары эн айаҥҥын кэтээн, үөрэн уоннаттан сорох өттүнэн эмиэ да көмөлөһөн, эйигин санаабытынан арыаллаан кэллибит. Дьэ, кырдьык даҕаны өссө төгүл эн саха атын, саха ататтан аан дойдуга биллэрин биллэр эрээри, эн маннык киэҥник уонна уһуннук уонна дьиҥнээхтик бэйэҕин кытта илдьэ сылдьаҥҥын көрдөрбүтүн биир туспа. Онтон бэйэҥ саха буола, аҕа буолан тураҥҥын хайдахтаах курдук тулуургун, дьулуургун, саха дьонун киэҥ көҕүстээҕин уонна биллэн турар бу инники эрэллээҕин дьэ дьиҥнээхтик көрдөрдүн. Онон мин эмиэ ийэ эбэ буолан тураммын эйиэхэ олох ис сүрэхпиттэн махтанабын. Онон биһиги эппитим курдук бу Таатта иһирэ улуу убайдар дойдулара, Мыырдаах ытык дойдутун билэҕин, историческай дойду. Онон кинилэр этэн хаалларбыт кэриэс-хомуруос тылларын биһиги күн бүгүн бу Таатта олохтоохторо бэйэбит араас хайысханан үлэлээн-хамнаан олоххо киллэрсэ сылдьабыт кинилэр үтүө кэриэс-хомуруос тылларын. Бүгүн бүгүн биһиэхэ эмиэ айар дьоннорбут билигин бу эйиэхэ анаан хоһооннорун айар тыл аҕаларын салгыыр дьоммут үтүө истиҥ тылларын уонна бу айбах хоһооннорун эйиэхэ бэчээттээн туттарарбын көҥүллээ. Уоннаттан бу эйиэхэ биһэбит уран тыл диэн биһиэхэ Тааттаҕа айар дьоҕурдаах дьоннорбут бу хас биирдии нэһилиэккэ бааллар. Уонна кинилэр бу бэлиэбитин туттарарбытын көҥүллээн. Пожалуйста. Уонна билигин биһиги уран тылбыт биир саамай активнай айар суруйар киһитэ сахамыын эйиэхэ анаан хоһоонун ааҕан иһитиннэриэҕэ. Айаҥҥа хотугу сирбит холоругун силлиэтин силэйэ тиэллэрэн ситиһиилээх эбиккит. Хаарын хомураҕын тоҕута тоһургуур тоҥун тулуйан туруккут тубустун. Ат көлө миҥэлээх айанньыт бэртэрэ дуулаҕа тирэхтээх дугуйдаан, мичил Олоҕото көстүбэт унньуктаах уһун суолунан устар төгүрүк сыл сынньалаҥы билбэккэ саха омук саргыта сатараатын диэҥҥит ыллар хаамыы ыралана сындалҕаны ааһаҕыт. Өбүгэ кэриэһэ үгэһэ туһаайдын бар дьоммор аргыс, сэниэ, күүс куруук арчылаатын. Махтанабын. Тыл бэриллэр Таатта улууһун баһылыгын социальнай вопростарга солбуйааччыга Алена Гаврильевна Гуляева. Үтүө күнүнэн бука бары бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ, үөрүүлээх түгэҥҥэ мустубут бу тэрээһин кыттыылаахтара. Эһигини барыгытын көмүс күһүн бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна биһиги бу күҥҥэ күндү ыалдьыппытын Дугуйдан Винокуровы бу Таатта сиригэр үктэммиккинэн, биһигини убаастаан ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккинэн өссө төгүл Таатта улууһун олохтоохторун аатыттан махтаныахпын баҕарабын. Себутун мин бэйэм оҕо эрдэхпиттэн Сылгылары эбэбиттэн бэриллибитэ дуу, хайдах дуу сылгылары сөбүлүүбүн, дояркалыы сылдьаммын миинэр этим, ол иһин олох дугуйдаан Никита Грецилыын бараары Лондоҥҥа бараары бэлэмнэ сылдьаллар диэн НВК-ҕа хара бастакы передачаттан хаалан көрбүтүм. Кэтээн көрбүтүм, онтон ити пандемия буолан маршрут уларыйыыта игин кулун тутар 5 күнүгэр хоҥноллоругар оччолорго мин администрация үлэлээбэппин, оскуолаҕа үлэлиибин уонна Михаил Михайловичка просто суруйабын. Михаил Михайлович Дугуйдан Винокуров Таатта границатыгар кэлиитигэр, Тааттаҕа кэлиитигэр ким көссөрүй, кимнээх көссөлөрүй, ханна кэлэллэрий, хаһыска кэлэллэрий диити күн аайы суруйабын. Оттон Таатта Михаил Михайлович Михайловичаларга күн аайы отчуттуур. Алена Гаврильевна Дугуйдан Винокуров манна кэллэ, манна кэллэ. Таатта границатыгар бачча чыһылаа кэлэллэр, бу маннык-маннык дьоннор көссөллөр, усахалар көссөллөр игин диэн бартын эттэ. Ол курдук олох хара маҥнайгыттан Одя аакка суолга саха чулуу уола Москваҕа тиийиэ этэ диэммин олох ис сүрэхпиттэн хас биирдэ хардыгым бартын кэтээбитим. Оното быйыл сайын ити Иисус Асфеска били РГО чилиэттэрэ кимнээх Никонов, Горохов игин кэпсэппитим онно былааҥҥын эппиттэрэ аһан биэрбиттэрэ картаҕын Казанинан бараҕын онно уол оҕото тиийэр игин диэн бартын кэпсээбиттэрэ ону аҕыйах чугас киһибэр кэпсээбитим уонна а вдруг табыллыаҕа диэммин ник кэпсээбэккэ сылдьыбытым. Онтон Ромчик булан барда туолаан оҕон тиийэн Москваҕа дьиэ кэргэнин тиийэн барда наһаа үчүгдүк туолла. Онон бу Таатта улууһа улууһун муниципальнай оройуон баһылыгын эҕэрдэ суругун ааҕан баран туттарарбын көҥүллээҥ. Ытыктабыллаах Дугуйдаан Семенович, эйигин Саха СССР тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйдээх сылынан, ону батыһыннара Саха автономиятын төрүттэспит чулуу киһибит Былатыан Ойуунускай төрөөбүт төрүт түөлбэтигэр үктэммиккинэн эҕэрдэлиибит. Эһиги Таатта сиригэр үктэммит төрүөккүт дьоһун суолталаах. Аныгы дьалхааннаах кэмҥэ кэлэр кэнчээри ыччакка үтүө холобур буолаҥҥыт, саха омугун албан аатын Россия модун державатын үрдүнэн суонньук сураҕыртыгыт, саха саарынан булгуруйбат хорсун санаатын чаҕылхайдык көрдөрдүгүт. Билиҥҥи буккурдаах туох барыта халбас харатын курдук уларыйа, технология күннээҕи олоххо иҥэн киирэр сабардама баараҕадыйан иһэр былдьаһыктаах кэмигэр киһи айылҕатын кытары сибээһин, ийэ тылынан толкуйдуур дьоҕурун сүтэрбэт мөккүөрэ буола турар. Кыра норуоттар төрүт үгэстэрин тыыннаах хаалларыыга, харыстааһыҥҥа уонна Саха сирин бигэтик сайыннарыыга баар ыарахаттары аахсыбакка, үтүмэн көһү сатыы сиэллэрин дьоһун кылааты киллэрбиккитинэн биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт уонна түгэнинэн туһанан махтал тылларын этэбит. Өрүү үөрүү эҥэрдээх, хайҕал ханыылаах, ситиһии сиэттиһиилээх, дьолунан дьоруолуур уһун олоҕу олоруҥ диэн баҕа санаабыт бастыҥын аныыбыт. Таатта улууһун олохтоохторо, Таатта улууһун муниципальнай район баһылыга Михаил Соров. Бу маны этэн туран, отон биллэн туран саха чулуу уола сахалыы быһахтааҕын биллэр. Ол эрэн Таатта улууһун маастардарын быһаҕа суоҕа буолуо, баҕар баар буолуо, өссө даҕанатын баар буолара мэһэйдээбэт диэн туран маны туттарарбын көҥүллээн. Тыл бэриллэр Таатта улууһун тыа хаһаайыстыбатын начальнигар, Таатта улууһун депутатыгар Михаил Ильич Хаптагаевка. Үтүө күнүнэн Таатта улууһун быһылгыны эһэҥэрээччилэрэ, олохтоохторо бу Дугуйдаан Винокуров 11 тыһыынча километри айаннаан саха сылгытын аар-саарга аатырдан дойду үрдүнэн биллэрбитэ биллэрбит үөрүүлээх күнүгэр бу бэйэтин Дугуйдаан Винокуровы бэйэтин илэ көрсөр күммүтэ кэлэн тураргытынан эҕэрдэлиибин. Былырыын аас манан ааһан иһэн кырдьык бастакынан Таатта улууһугар үктэнээт Уолба нэһилиэгэр көрсүү буолбута. Уолба нэһилиэгиттэн Баайаҕынан алгыы айанныбыт диэннэр кырдьык анараанан барбыттара. Биһи онно көрсөммүт бу Дугуйдааҥҥа бэйэбит эмиэ харысхалбытын биэрэн турабыт. Оннуттан этэҥҥэ айаннаан тиийээр диэн, оннуттан мин үрдээх мунааран ыйыппытым бу ыраах баайырга атын регионнар отторо, мастара хайдара хоппон соҕус буолуо, һылгыбыт тулуйуо дуо диэн. Онуттан бу дугуйдаан этэн турар, оттон биһи дьону үөрэтэн көрүөхпүт, билиэхпит, биһи аттарбыт төһө тулурдаахтарын онно дьэ тургутан көрүөхпүт диэн. Только бигэ санаалаахпын диэн булгуччу биһи аттарбыт тулурдаахтар тиийиэхпит диэн. Ону ол этиитин бу толордо диэн биһи үөрэбит, ити кэтээн көрө сылдьыбыппыт, хайдах айаннаабыттарын. Оттон айан барыта оһоллоох, моһоллоох ити сорох сылгыларбыт ааратта төннүтүлээбиттэрэ. Ол гынан баран чахчы сыалын ситэрэн дугуйдаан бу дойдубут тэбэр киинигэр тиийэн турар. Оннуттан бу үчүгэй баҕайы лозунг саха сылгыта норуот дьылҕата диэн туһуруллан турар. Ити мээлээ буолбатах. Биһиэхэ оттон бу юбилейный сыл автономияны ылбыппыт 100 сыла. Ону таһынан биһи улууска биир эмиэ тарбахха баттанар дьоруойбут Семен Гаврилович Жирков быйыл 100 сыла сааһа. Оннуттан бу МТС-быт эмиэ 90 сыла, онон тыа хаһаайыстыбатыгар быйыл үрдээх юбилейдаах ылларбыт. Оннуттан саха сылгытын, саха сүөһүтүн дэлэтиигэ билигин үрдээх күүскэ правительство программа оҥорон үлэлэтэн эрэр. Онуттан биһиҥэр бу саха сүөһүтүн көрүү уже тэнийдэ. Онно саха сылгытыттан бу дьааҥынан, Өймөкөөннөн бар. Ону бу халка сылгыта, саха сүөһүтэ тулуурун туһунан оттон өссө төгүл бу билиһиннэрдилэр диэн. Онон Дугуйдааҥҥа биһи дьолу-соргуну баҕарабыт. Бу дойдун дьиннээх саха эр киһитин тулуурун уонна саха сылгытын тулуурун кини дакаастаата диэн. Оннуттан чахчы хорсун киһи буолар оттон манна тиийэн тиийэн бу киһини аатыттаа. Тиийэн тураммыт эмиэ аны дойдугар кэлэҥҥин дьон куһаҕан сыстыбатын, туох сыстыбатын диэн тураммыт эмиэ бу харысхалбытын салгыытын биэрэбит. Тус олоҕор дьолу-соргуну, салгыы бурдук дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэйи, кэрэни хаҕа сырыттыах. Махтал. Быда иһитээчи ыйытыы киирдэ анаата Михаил Ильичтан ити от чааһыгар аты регионнарга биһи аттар бакайдаартылары от боппуруога хайдады. Ат аһылыга таһам ыарахана бу айаҥҥа ат аһылыга этэ. От буллаана бархыгар баар буолбатах. Саха сирин соҕуруу өттүгэр ыарахаттардаах этэ ат аһылыгын өттүгэр. Уонна улаана саха ата тугунан биллэрийдэ? Тулуура, дьулуура уонна боро. Биһи аттарбыт ынырык боро эбиттэр. Ылгыларбыт. Уонна түргэнник туохтарын күүстэрин түргэнник восстановить Холобур, хаха ата полностью эстэр күннээх буллаҕына, киниэхэ биир нэдиэлэ наада. Кини восстановить гынарыгар. Атын морода сылгыга буллаҕына, итиннэ улахан үлэлэр бараллар, хыл аҥаара, хыла ый-ыйынан, сылы-сылынан восстановить гыналлар. Хаха атыгар биир нэдиэлэ. Улахан разница ити. Ол иһин биһи хахабыт ата полностью бу Россияны куттара хааман, отун аһын боровалаан, туох баар бу погодные условиялары, ардаҕы, бурҕаны, тыалы, хаары, туох баарын бартын, куйааһы, тымныыны бартын тулуйан тиийдилэр этэҥҥэ. Ол иһин бу хаха сылгытын кыаҕын, күүһүн биһи өссө төгүл көрдөрдүбүт диэн кыалбытын иһиттибит. Олус, олус үчүгэй хоруй. Тыл барар айылҕаана эбээлэр түм... Эт, бырастыгынан тыл, тыл барар айылҕаана эбээлэр түмсүүлэрин аатыттан Аттаататааҕы лицей директорыгар, педагогическай наука кандидатыгар Изабелла Александровна Сивцеваҕа. Күндү бүгүннэн ытыктабыллаах бүгүҥҥү ыалдьыттара эһигини бука барыгытын бүгүҥҥү дьоро күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна субу сип-сибилигин бу саха күүстээх санаалаах уолун салгыныгар суруйбут хоһооммун ааҕан иһиттэрэбин. Айылҕааналар да отутус тэбэн көрсүөххэйин. Айылҕа уолун дугуйдааны. Айылҕаны түмсүү эбээлэрэ аат ааттаан айхаллыыбыт. Саханы ааттатар туһугар сахалыы булгуруйбат санааҕар сүгүрүйэбит. Күүстээх көҥүл тыыннаах, сахалыы сэмэй майгылаах саха ыччата баар эбит. Көмүһүнэн дугуйдаммыт Өймөкөөн хоһуун уола Уруйдан, дугуйдан! Уруйдан, дугуйдан, уруйдан, дугуйдан, быылаһыы норуокка! Итигинник этэн туран, сиһиги айылҕана түмсүү эбээлэр ааттарыттан. Биһиги эбээлэр оттон эн барыаххыттан кэлиэххэр дылы телевизоринэн харахпытынан эйигин алҕаан, эйигин атааран, эйигин кытта тэбис тэҥҥэ манна айаннаан кэлбит эбээлэр бааллар. Ол олор эйиэхэ дьэ бу ааттарыттан хараҕын маннык сырдыктан хараххын харыстаа диэн бу ачыкы бэлэхтиир. Ону таһынан былырыын биһиги бу ураһа тигиитигэр Өймөкөөнтөн эмиэ Бөнөкүүрэ Николай Тимофеевич биһиэхэ сиэл ыыппыта. Ол сиэл ыыппытыгар биһиги махтанан тураммыт, манна киниэхэ эҕэрдэ махтал тылбытын кытта бэлэхпитин Өймөкөөҥҥө тиэрдэргэ көрдөһөбүт. Бу өбүгэлэрбит ачыкыны хаас халлаан күн улаатаҕына кэтэллэр эбит. Аллараа көркүн, үөһээ көркүн кэмигэр. Бу ачыкыны Москва артах пойба баан тобулаан ачыкытын дьон норуотун ачаҕаты бирэйдээбит. Дугуйда амата ача ачыкы устуакка. Дэнне киһи хараас аппат диэн бэйэбит өлөбүт билбит буолта. Айылҕаналарга махтал! Хаҥыры айыллыбытынан Наһаа үчүгэй, молодецтар. Так, алгыы барар хайын доҕоттор. Тыл бэриллэр Таатта улууһун ат федерациятын өр сылларга салайбыт, таарылаахтык салайбыт республика бастакынан аттары үүтүүгэ тэҥҥэ түһэллэригэр старт машинаны оҥотторбут. Спорт ветераныгар киэн туттар биир дойдулаахпытыгар Гаврил Иванович Каприҥҥа. Киһи кэлин бартын этэн бэстибит. Бэстибиппит. Ол онно биир көрбүтүм диэн. Там биһи акка чугас буоламмыт хаттары билэр этибит. Тиийиэҕэ диэн. Ата тиийиэҕэ бэйэтэ хайыыра буолла. Барыталлара дуу, хырдьанара дуу, хата дуу диэн. Ону көтүн хоту дойду оҕото хатта курдук тулуурдаах көрдөрдөй. Ини хаха буоллаҕа дии. Ити Роман Дмитриев Олимпиаданы кыайбыта бүйэҕин сылыгар туохтанан дьону кини этэр этэ дии. Мин быраатым Ганя туһунан буруйуохха наада, кини хойууһу истэ кыайбыта диэн. Ону сир Ганята, Дмитрий Ганя дьону хаттары бу хоту дойду оҕото биллэр эбит. Интернакка үөрэнэ сылдьан биир даҕаны учуутал, биир да директор Коркин даҕаны Дмитрий Ганяны мөхпөтөҕө. Кини моһоллуот этэ. Хоту дойдула хаттары олоруннуктар буолла. Хаттары Ис-иһиттэн уолар туохха баргыар сөп түбэһэн иһэр уонна ээх диэтэхтэринэ тиһэҕэр тиэрдэр дьон эбит. Ону бу дугуйдаанын көрдөрдө. Ону биһи ол били кэккэлэһэн доруобай баҕа үчүгэй баҕа напарнигы олохпутугар санаабыт. Эт киһитэ тиийбэтэ буолуо. Буолла да киһи кэпсэтэ аттарбыт ситиилэрин ааспыттан эппитэ. Ат барахан Хаха сиригэр баран иһэн Хаха сирин территорията баттар кистээтэхтэринэ онно кини кистээн эппиэттэһэр. Атын дойдуларга тиэмэ атын дойдулар аттара кистээтэхтэринэ эппиэттэспэт. Оны кини этэр араһа тылын билбэт быһылаах. Итинник кини бэйэтин көрүүтүн үчүгэйдик бэйэтин кытта олорон кэпсэппит киһи өссө элбэҕи билиэхтээх эбит. Ону араһа өссө тугу эрэ хоруна сылдьар да буолла көҥүл. Олор мен онус кылаастан быһыт дневник хуруммук буоллахпына, биир сыл анараа өттүгэр туугуммуппун, бу күн туугуммуппун булан ылыахтар ылар буоллахпына, кини эмиэ арааһа тугу эрэ хорунар буолуон эбит. Эбилин хоруннаҕына, туохтаатаҕына, ини кэлин хоруйдаҕына, хатта баран кэлбитин хоруйдаҕына, онтугата айас ханнык да кинигэ бу кинигэ хоруйбуппун аҕалан турар бунаар лучшая книга издательство бу кинигэтээр отун найс улахан хоруйуна хоруйуоҕа. Оны киниттэн хоруйарын ким эрэ кинини көттен наада, ким эрэ хоруй диэн наада, ким эрэ онно кинини талкайдыан наада. Оны били хоту дойду буолан ручканы илиитигэр ылла да хоруйуоҕа. Оны бу быйыл биһи кинигэ хоруйбуппут бу эн көлүөнэн хаҥа кылгыттар, эн көлүөнэн ат сүүрдээччилэр, ат баайааччылар. Бу Ахтылхан кинигэтэ хомойуох иһин араас причинанан эдэр баҕа уолаттарбыт орто дойдуттан туораабыттара. Олор тустарынан ийэлэрэ ахтыы биэттин хороҕун төттөрү биэрэ-биэрэ туттарбытым эн итинтэн хуруйма мантан хуруй дии Үчүгэй баҕайы кэргэттэрэ, оҕолоро хоруйбуттара, ону эмиэ төттөрү биэрэбилэр, туох ини бартын билэбит, эн атын хоруй диэн хоруйтараммын, төрүт бэйэлэрэ хоруйан бүтэн ман кырдьык даҕаны итинник хоруйуохтаах эбитибит. Аан бастаан холбоһон баран, бастакы оҕобутун утутан баран, күөх окко сиэтиһэн тураммыт, атах ыҥҥа хаамар этибит диэн. Ол ону кини хаһан этиэтэй, хаһан ханна кимиэхэ кэпсиэтэй? Ону кини манна хоруйдула, манна эттилэр. Ону бу Тааттаҕа кэлбиттин хаам өһөркөмүн. Ойуунускайга, Буорун Омоллооҥҥо, биһиэхэ, Хахара Дьөгүөр Баһылай дойдутугар Онон сүрдээх үчүгэй дьонноох, сүрдээх үчүгэй кыргыттардаах, сүрдээх үчүгэй кэпсээнньиттэрдээх дьон Онон бу кинигэни хаттахтаҕына 500 штука, 300 тыһыынчаны кредит ылан 500 штука оҥоһуллубута. Ону библиотекаҕа биэрбит алта кинигэбиттэн биири ыламмыт, көмөлөһөн бараммыт, эйиэхэ биэриэххэ диэтибит. Ону манна хоруйдубут. Ааҕан бараҥҥын бу уолаттар тустарынан, жакейдар тустарынан, һылгыһыттар тустарынан, эн курдук һылгыһыттар тустарынан барыта эн көлүөнэ. Тыына итаарыннаххына иннинэ туох хааллардыбыт. Сотовой нөмер иһин хааллардыбыт. Бу дьон дьылҕалара хаттаҕай ханна тиийдилэр диэн баҕар интириэһиргиэн. Бу дьон оҕолоро ханна ханна бардылар диэн баҕар интириэһиргиэн. Ону хааллардыбыт. Ону дьэ бу дьонум аттатыгар бу быйыл буллубут лучшая книга издательство кинигэбин туттарыбытым. Ыраахха барбакка, Ытык Күөлтэн Дьокуускайга аттары сүүрдүүнэн ыыппыппыт. Истибитин аан бастаан ону биһи тэрийбиппит. Ол Чабыыкын буоллам диэҥҥэ ону мин тэрийбитим. Онно 26 ат кыттыбыта. Ону биһи дьиҥинэ хахаты нааркытыннаахтаахпыт. Онно эн аҕаар эрийэ сылдьыбытым. Бу хахата хааннаах хатар арабын диэн. Ону аҕан булла эппитэ. Эн көрүҥ наһаа эрэйдэнэмэ диэн. Хахаты диэн иһиммит булан олохтоох ылгы диэҥҥин киллэртээ диэбитэ. Инньэ гынан боруодалары туоратан баран олохтоох ылгы диэн киллэр сүүрбэ киллэрбиппит. Онтон сорох аттар сүрдээх түргэнник хонностубуттара. Бу ипподромҥа сүүрэр курдук хонностубуттар. Дьокуускайга барарга. Ону төһөнөн тиийдилэр диэн интэриэһиргии буоллаха 26 чааһынан тиийбиттэрэ. Аммата Налыы сиэрэ диэн бастакынан тиийбитэ. Ону хахата ол сүүрэр түгэнигэр эмиэ итинник эбит. Ону баран төнөн Ол хас протокола манна баар. Бу иһин баар протокола. Хас ханна баар, хас саастааҕар буолбутай. Диэ дуу, аты дуу, аны хүндээччитэ хас саастааҕын барыта баар маны протоколга. Ону тэҥин интириэһиргиэ диэн библиотекада сөпкө мантан маннык биири биэрдэ. Мен бэйэм документалаахпын. Гаврил Ивановичка махтаныгын. Оны чүмбай эме тылгары ыйытыы куту Бите биһатта боча хахалыгар сэтэллэтэ. Не бааран берме. Бары тирейдәти. Ити буллаана туохта Бурятияға тиийэн бараммын бэлиэтии көрбүтүм. Бастаан туохха толооҥҥо сылдьар сылгылары көрсөрбүтүгэр Улюнхан диэн дэриэбинэ таһыгар көрсүбүт сылгылары. Онно дьэ атын биир кистээн дьарылта улары үүрэн кэллэ. Мин аттарбыт эмиэ чөрөөн турдулар, көрдүлэр, туох иһэрий диэн таһылгытын биллилэр. Ол гынан баран өйдөөбөтүлэр быһалаах туох киэбитин. Бэрдээбэтик. Онтон анараа аһылгы эмиэ атыыр кэлэн иһэн тохтуу билдэ, онно көрдө. Туох тээбэ аһылгылара кэллилэр диэн маны төттөрү Биирин диэки онно курдук арахсыбыттара. Онтон уже ити нуучча иһиттэригэр тиийэн элбэх конюшнялары, элбэх ипподромнары кэрийэн ол онно эмиэ хаҥа ылгылар кэллэ диэннэр ылгыларын биир кистэһэллэр. Ол онно биһи аттарбыт олох өйдөөбөттөр, эппиэттээбэттэр. Оттон хаха иһигэр баран иһэрин били эмиэ толооҥҥо атыылаттары көрсөр этибит, олор кистээтэхтэрин утары кистэһэллэр этэ. Онтон бу хаха иһиттэн ол бэйэ-бэйэлэригэр кистэһэллэр, ата андараа атын хайаабаттар этэ. Тиийин оҕото. Оҕото эмиэ тыллаахтар була. Буолуон сөп. Бэйэлэрин тылларынан таһаараллар. Ити маарын биһиги аппыт кыаҕын туһунан үөһэ олорон кэпсэппиппит дии онно. Кырдык ол туһунан кэпсиин хайдах курдук бэйэппит били атын боруода аттарын кытта охсуһар түгэнигэр хайдах буолар эбит? Биир түгэн баар, бу Саха сириттэн атыыраттары элбэх Россия регионнарыгар тарҕаппыттара, именно бу Саха атыыраттарын. Онно улаана чулаан бу региоҥҥа диэммин кэлин эппэппин, өйдөөбөппүн. Саха атыырын илдьибиттэр тяжеловоз сылгыларга. Тяжеловоз сылгы буоллаҕына Саха атыттан, атыырыттан икки төгүл улахан. Оннук улахан бу Владимирскай тяжеловоз диэннэр бааллар. Олор оннук улахаттар. Ону буллаҕына племнэр этибиттэр. Ону атыыр буллаҕына маснаттан түһэн үөрдээх атыырга тиийэн атыырын үнтү кырбаан үүрэн ыытар тяжеловоз сылгын. Кып-кыра буолан баран олох онон не дииллэр хахалар иһэ ыһылгыларгыт олох адьахайда аһылгылар дииллэр. Саала охсууну көрдүүдэннэр. Элбэх кииннэ диэн ахтар. Челябинскайга да истибитим итини, Башкортостаҥҥа да истибитим. Хаха атыыраттара диэннэр былааһалаллар. Олус бэрт. Алгы барахайын дугуйдаан биһи манна көлбүтүгэр араас улуустартан, араас нэһилиэктэртэн Үрдээх элбэх дьон эргэ үөрэн, көтөн туран олохсуйар. Кийииттэрбитин, күтүөттэрбитин биһи таатыла куруук өрө тутар дьоммут. Манна биһиэхэ эмиэ Өймөкөөнтөн элбэх киһи баар. Онон буоллаҕына Өймөкөөттөр ааттарыттан Таатта олохсуйбут биир дойдулаахтар түмсүүлэрин ааттарыттан Ольга Ивановна Бурнашова бу тылы биэрэбин. Пожалуйста. Микрофоҥҥа баҕас чугаһаан биэрин. Эмиэ баайаакы сүүппүт дугуйдааны. Наһаа үөрдүм. Уонна биһиги биирдэ тулаахтарыттан эҕэрдэ сурук туттарабыт. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо холбоммут, таалар тааттыы хонуулаах, удьуруспут киирэ биттэрдээх, ыллыыр татыйык чычахтаах, талба Тааттаҕа дьүкээбит сууннуур дьүктээх, Өмөкөөн сириттэн кийиит күтүөт буолан олохсуйбут биир дойдулаахтарын эйиэхэ, биһиги кэммит геройугар Дугуйдаан Винокуровка оруй айхал этэбит, мичил туску тиэрдэбит. Биир сыл түөрт ый биһиккин ыйаабыт, төрөөбүт-үөскээбит үчүгэйгиттэн, дьонуҥ сэргэҥ алгыһын ылан, үс куккун бөҕөргөтөн, саха атынан аарыктаах айаҥҥа туруммутуҥ. Ити күнтэн ыла биир дойдулаахтарын санаабытынан, уйулҕабытынан, ис турукпутунан, дууһабытынан, сүрэхпитинэн бииргэ буолан, аал оппутун аһатан, алаадьылаан сыт таһааран, айан суолун Айыы аартыгар сэмикылаахпытын киллэрбитинэн үөрэбит. Арассыыйа эбэ хотун 17 региона эһигини сылаас онноҕор, ичигэс быттыгар үөрэ-көтө көрсүбүтүттэн, норуоттар доҕордоһуулара күүстээҕиттэн долгуйа астынабыт. Арассыыйа да хотун бүгүн күндү дугуйдаан, бүгүн Арассыыйа иэнигэр Улуу Москва куоракка саха атын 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 сындалыйбат сындааһынынан суллаҥнаабат тулуурун, өбүгэбит көлөтүн уратытын, дэлэгэй оҕотун дьоһунун уонна саха омук дьикти санаатын олоххо дьүккүнүн ырата киэҥин кэрэтин көрдөрдүҥ, сөхтөрдүҥ. Дугуйдаан, Таатта мөкөөттөрө тус бэйэҕэр дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, доруобуйаны, ситиһиини, табыллыыны баҕарабын. Махталынан атаар айаннын, тапталынан арыаллаар чугас дьоммун. Инник диэн туран биһиги дойдулаахтар эйиэхэ сэмэй бэлэхтэри туттарабыт. Дугуйдаах били көрө таба курдаах таатта уолу буолбуккунаан билибин. Ити үчүгэй, ити үчүгэйгэ ити буолааччы. Ол ата отыруп киппетием. Сөйтө каскар интернет. Ону таһынан мен өссө бир миссиялаахпын. Баайаҕа муниципальнай тэрилтэҕититтэн кыра бэлэхпитин туттарабыт. Онон бэйэн ааҕаар дии. Таанан бэлэхпин. Баайаҕаттан ытык кырдьаҕаспыт тумус туттар киһи Борис Федорович Неустроевтан Мандар Уста улахан аҕадда. Баҕаһа кэпсэтээччибитин ону тиэрдэр диэн эппитэ, ону түгэнэн туһунан тиэрдэбит. Дьэ манна Дьэ мин буллаҕына Э, пожалуйста. бэйэм ааммыттан эмиэ Дугуйдааҥҥа анааммын бэҕэһээ акырыстыы хоруйбутум. Бу мүччү туппаккабын түгэн түгэнинэн ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээ. Хоһуун хоодуот бэйэлээх, олус күүстээх санаалаах, төрүт сириттэн турунан уһун сындалҕаннаах айаҥҥа угуйар ыҥырар ыраахха ууннардаҕын саха атынан. Хаардаах хайалары туһураан, оломнору кэстэрэн, хаттаан истэҕин миҥэҕинэн, ууну-уоту ортотунан, умайар сүрэххин өрө тутан, норуоккар тапталы анаан. Ытыскы Сахаяна Прохорова, Таатта улууһун киирэ спордун сүүмэрдиир командатын чилиэнэ. Дьааталааннаах эбит, онно көрөрүн курдук биһи килбик кийииттэбит манна кэлэн ытык тыл аҕатын дойдутугар ити курдук суруйар талааннара элбэх киһиэхэ арыллыбыта. Бары өттүгэр оҥоролоро киһи бар сүүстэн тахха тыһыынча инстаграмҥа подписчиктаах ол ким буолуой? Клим. О, Клим мен эске аттайлахайнар бу кэлэн устата. Махтал, махтал. Биманна биманна кайыбыты. Чая салбахтын тиэрэ тэбит. Ити кэнниэр буланна онтон лаппа бакыйа олорон буолахтар. Онон наһаа шөй тикэлэхындата турарга махтанабыт. Дьэ билигин эмиэ ураты түгэн буолуоҕа. Биһиги эмиэ киэн туттар иистэнньэммитигэр тыл биэриэхпин баҕарабын. Тыл барар почта үлэтин ветераныгар, Ытык Күөл олохтооҕор Розита Романовна Поповаҕа. Баһаалыста, Розита Романовна. Кыратык микрофоҥҥа баҕа сычымаан. Мин бу 2000 сүүрбэһилгэ Өймөкөөҥҥө тиийэн бараммын бэйэм хайдара хайалары наһаа уруртаа хайааммын олох хайалары оҥоруом диэммин саныы ону ону хайдах оҥорорум буоллар уруйдуурум дуу хайыырым дуу диэммин олох өйбөр киирбэтэҕэ онтон сиэлинэн оҥоруһукпун диэммин оҥороору сырыттахпын арай барар Дугуйдааннаах барар буолбуттар мичил. Мичил буолбатах, анараа уолдун барар барар буолбут этэ. Ол кэмнэртэн ыла хаҥалаан дьэ Никиталын кытарыттан хаҥалаан букатын өр да өр толкуйдаан бараммын бу бу сиэлинэн оҥоһу уонна Яра Карим. Уонна Мин бу туохха үөрэммитим тирэх билии диэн бу Байганнаах сыдьаайа үөрэтэр үөрэхтэргэ ол онно сылдьан бу бэйэ-бэйэни бэйэ салайыныыта диэн диэҥҥэ хайааммын сүрдээҕин бүтэрдим дии бу. Бүтэрэммин хас хардыгыт аайы күн аайы күн аайы мин бу мин оҕолорум олох просто бу эһиги буолларан иһэҕит сөп бу биир сылы быһа балтараа сылы быһа эһигинэн эрэ олордум биирдэ тахха дьуотум ханна даҕаны онно манна бардыгар киэһэ аайы манна чүүбээтик тахсан иһэ биир күн наһаа үчүгдүк тахсар ардыгар буоллаҕына олох тайаан хаалар ыһыллан хаалаллар. Ону ким бу уолаттар эмиэ туох эрэ уоллулар быһыылаах. Ээ дьэ просто маннык кэпсэтэ олорон кэпсэтэ олоробун ола. Онтон бу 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 маны тэбинэмин ити бастакы ити өлбүт барахсан бэйэм түүлбэр киирбитэ. Уонна наһаа мөктүм миэхэ маннык диэн эппитэ. Ола просто тыынын хаайтарар диэн. Ола просто наһаа тыынын хаайтарар диэн хайаабыта онтон Икки хонон баран уже Ону ол онно до такой степени бу эһиги миэхэ чугас буолбут. Ол нааччы. Онтон дьэ наһаа үчүгэйдик Эти микрофона артан баран каска түһэринэн Розаида Романовнаҕа бу улахан үлэтин бэлэх ууммутунан Уруй! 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 Итиэхэ дойдун дьонуттан улахан махтал! Нааччыбай. Чараас эйгэ диэн баар аан оҕоттор. Хайа Клим Федоров турар дии. Барыта аһылгы диэлиттэн оҥоһуллубут. Үтэ паннону. Бу панно быйыл Таатта улууһун чэйин көмүскээн олоххо ыа диэн анал аатылан турар үөһэ бүлүүгэ. Ээ, өссө Онон Розаида Романовнаҕа наһаа үчүгэй бэлэх буолбутунан махтанабыт ис сүрэхтэн. Молодецтар. Так, тыл бэриллэр спорт бэтэрээнигэр, журналистка эмиэ биир бөрүөнү үтэ үчүгэйдик туппут үтэ үчүгэй үлэлэрдээх Анатолий Григорьевич Мурунавка. Пожалуйста. Бүгүн биһиэхэ тааталарга үрдээх дьоро күн буолла. Күннэ диэххэ наада. Туохсунан биһи сахалар ат куттаахпыт, ат таҥаралаахпыт диэтэххэ туохсуҥҥа буолбата буолуо. Бүгүн оттон бу уолбут биир дойдулаахпыт Дугуйдаан. Тоҕо диэтэххэ бу Өймөкөөн Ньургута Байаҕанта иһэрэ буолла. Онтон Байаҕанта уонна Боотурга холбоһоннор Таатта улууһа турар, онон бэйэбит биир дойдулаахпыт диэххэ наада олох. Онно бу Акаһарыйа ытык Тааттаттан саҕалаабыттан махтаныахайын. Буллартан бу долгуйан хааллым улахан. Бу оттон Таатта диэн улахан улуу дьоно төрөөбүт сирдэрэ Өксөкөлөөх Ойуунускай норуота суруйааччылар онон бу уолбут улуу убайбыт Ойуунускай мөссүөнэ анныга олорон көстүүһү тэрийбитэ үчүгэй баҕайы үрдээн долгуйар буолуохтаах. Убайбыт үөһэттэн иһин таҥнары көрө олорор бу хорсун уол Улуу Москубаҕа хахалары ааттатта, хахатын ааттатта диэн махтаммыт курдук көрөр хардара. Оттон бэйэм эттэхпинэ бу таатталартан биир бастакынан көрсүбүт киһи быһыытынан бутаххан кыратык кэпсии турабын. Быйыл сайын Москубаҕа бэс чагдаҕа баран эмтэнэн кэлбитим. Оннуттан Дугуйдааннаах тиийбит сурахтары истибитим гынан баран кинилэр бэс чагдаҕа бааларын билбэт этим. Ону тиийбитим кэннэ дьэ манна баалар эбит диэн кэпсээбиттэригэр бэйэм кыратык суруйар киһи быһыытынан уонна Тааттатааҕы ат спордугар федерациятыгар 12 сыл үлэлээбиппинэн сүрдээҕин аты сөбүлүүбүн. Онон бу дьону көрсөн ханна кэпсэппит киһи диэн баҕа санаалаах этим. Онтон биир киэһэ оруобуна дьонноро бары кэлбиттии көрсүһүү тэрийдилэр. Бэстэктаҕа Инньэ гынан Дугуйдааны эрэ кытта буолбакка, Мишели уонна төрөппүттэрин Семен Львовиһы, Ирина Христофоровнаны уонна кэргэнин, оҕолорун иһин барыларын кытта бииргэ көрсүстүбүтэ. Олох этэргэ дылы оптом. Наһаа үчүгэй кэпсэтии буолбута. Киэҥ ыйытыы оҕо онно бу төрөппүттэрин иһин кытта аҕыйах тылынан кэпсэтэн, сүрдээх үчүгэй киэҥ санаалаах, дьиҥнээх саха ыала буоларын билбиппит. Оҕолорун наһаа үчүгэйдик иитэн улаатыннарбыттар эбит, бу аҕыс оҕону барытын киһи сөҕүөх курдук, оттон барытын кэпсээтэххэ манна уһун буолуо. Ол кэнниттэн Москваҕа Коломенскай музейын территориятыгар АХАСР тэриллибитэ 100 сылыгар анаан улахан Россия таһымнаах ыһыах буолбута. Онно бу Дугуйдааннааҕы ыҥыран чиэстээбиттэрэ. Сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолбута. Элбэх улахан дьон сылдьыбыттара, Россия салалтата, Москва куорат салалтата сылдьыбыттара. Бары уолбутун, уолаттарбытын Мишели Дугуйдааны эҕэрдэлээбиттэрэ. Сүрдээх үчүгэй баҕайы этэ биһи сахалар киэн туттубуппут, долгуйбуппут. Сүрдээх элбэх саха баар эбит. Москва таһыттан мин быһа холоон аахтахпына 5000 курдук киһи диэн аахпытым бэйэм. Оччо элбэх киһи кэлэн бары бу. уолаттары эҕэрдэлээбиттэрэ. Онон Дугуйдаан бэйэтэ Хоҥор диэн атын кытта дьүһүйүүгэ кыттыбыта, сүрдээх улахан дьүһүйүү буолбута. Онно кыттан эмиэ бэйэтин тугун кыттыгын ылан турар үбүлүөйнэй тэрээһиҥҥэ. Ити курдук этэн туран Тааттаҕа кэлбитим кэннэ манна сүрдээх дьон сэҥээрбиттэрэ бу эн Дугуйдааннаах көстүбүт үһүгүн диэн манна уулуссаҕа этааччы элбээбитэ. Ону эһэбээстэн кыратык уруйдаха табыллар буолла диэммин редакция этиитинэн Таатта хаһыакка сырдатан турабын. Уолу кытта хата көрсүспүппүн, кэпсэппиппин, оннуттан кылгатан диэххэ наада, ону барыта суруйбут баппата буолуо. Кэлин баҕар хаһан эмиэ ханна эрэ суруйуом. Онон этэн турабын хаһыакка суруйбут ыстатыйабын бэлэх уунабын, оннуттан ааспыт көстүүэппитин курдук музейын тэрийиэхпин баҕарабын диэбитэ. Онон бүгүн Таатталар сүрдээх элбэх музей экспонаты үөрдүбүт быһыылаах. Ол бара турара буолуо. Ону бу талах курдаахтыттан эппитим курдук бэйэбит буолбут. Онон талах курдаах Таатта буола Таатта курун иилиниэхтээх буолла. Кэнник этэн тураммын бэйэм бу хуруйбун туттарым көҥүллээн. Доҕотторго манна мен икки ыйытыылаахпын онно биир час буолан эрэринэн хоруй эмиэ сүрдээх умсаан чопчу булуйааныыбын. Уһун айан кэннэ дойдугутугар кэлбит саха атын майгытыгар туох уларыйыыны бэлиэтии көрдүн? Аттарым буллаҕына бүлүүттэн түһээт халгыннарын кытта билдилэр буолла. Олох өрө-өрө түспүттэрэ. Онтон Хөмүлүттэн Хүүкээн маснаһа киллэрэн үс хатыҥҥа диэн ыытылааппытын кытары аттарым удуруктуу-удуруктуу өрө көтө-көтө күрүөнү тыла сүүрдэ сүүр. Онтон билигин икки күҥҥэ биирдэ баран кэлэбин үс хатыҥҥа горка олоробун. Тиидээх маайа аттарым харахтара төкүнүйэн, истэрэ төкүнүйэн, хаммыылара төкүнүйэн, олох көрдөххө настроениялаах да курдуктар. Дойдулара кэлбиттэрин билбиттэр. Билигин хаккы дальше Өймөкөөҥҥө барыахтаахтар, дьиннээх төрөөбүт дойдуларар онно тиийэннэ олох күөлэһийэллэрэ олор. Сөп. Инникитин маннык айаҥҥа турунар айанньыттарга тугу сүбэлиэн этэй? Инникитин буллаҕына айаҥҥа турунуон баҕарар дьоҥҥо айанна туохтан да толлуман туох барыта айаннаан истэххинэ табыллан иһиэҕэ бэйэтэ маннык барыктаан курдук баран иһиэҕэ биһи иннибитигэр эмиэ бастаан улахан туохпут да этэ да олору түспүт да бараабыт ол иһин онтон айаннаан иһэн барыта баат буола түспүтэ баат буолан испитэ аажы кыралаан Онно улаана ыалбытын ыйдахпыт хаамыы главное туруорбут сыалбытын хаха ата хааман тиийиэхтээх диэн. Уонна бу кыайыыны улаана били хас биирдии интервьюга, хас биирдии көрсүтээһиннэр барытыгар этэбинэ. Бу айан кыайыыта бүтүн хаха сирин кыайыыта диэн. Уонна даже бүтүн хаха сирин да буолбатах, бүтүн Россия бу уһэттэр үгүөн ааспытын тухары көмөлөспүт киһи, ыалдьыбыт киһи, көрбүт киһи ынырык элбэх. Башыттан бөлүөнэн да киириэххэ Бу айаны өйөөбүтэ, ол иһин норуот кыайыыта. Үөстээх, үс итиба буолуохтаах. Инники былаанын өссө айаннаары дьарым буолуо. Инники былаан элбэх. Киһи маннык киэҥ сирдэринэн сылдьан элбэх дьону көрсөн, элбэх киһини кытта кэпсэтэн киһи олоҕун көрүүтэ кэҥиир эбит. Толкуйун дириҥиир, көрүүн кэҥиир. Айан өссө даҕаны баар буолуо диэммин эрэннэрэбин. Инникигэ буллаҕына түмэл арыйыахпытын баҕарабыт. Туох түмэлин, хаха атын түмэлин диэн этэ бастаан. Онтон толкуйдаан көрдөхпүнэ, тоҕо хаха аһатар буолуохтаах. Именно бу минниллэр ат. Бу аан дойду бу аан дойду буолар. Россия үрдүгэр баар минниллэр аттарын түмэллэрэ буолара буоллар үчүгэй буолар. Оччоҕо үрдүк таһымнаах буолуо. Дьон интэриэһин элбэҕи ылыыга дии саныыбын. Манна кыргыттар уйта кэлээдьаллар этэ. Аҕас микрофон биллэрэбин. Аҕыйах ыйытыылыахпыт. Били эбиэт буолара чугаата, онон баҕар иитиэхтии сылдьыбыт тугу эрэ курдук дугуйдаан күн аайы киһибит, онон киһи ыйытар санаата баара буолуо. Баҕалыста, лааҕа. Хахалары эбиир эбирийтэрэ дииллэр. Эбили хаска дига бу учурап болохтаата. Бувай отай. Давар өстө манны кустор жана балар болар. Де хоаны бэлэхтээдэ хакамы анабыл хоанын. Наа жигей. Ма туры билти уота кире Баа итылаакы плойы. Күнэ хылгыны күттүллүү жон. Чупров Петр Иванович Магынна. Уота гыта гыта гытар тубаахта бала. Интересный вопрос так булахна ваастайтын топпар вопрос күтөр бартыгар хоруйдугум. Тэхин кими хара тугара вопрос таабы. Айас хатыскаар бәрі били аттар аттар старка тураллар бу тураллар. Би манна олоробут кине туралла була ана кей анан. Дугуйдан бары истебит көрөбүт. Кини наһаа шөйдө уу сахалыы Оны тэҥэн уччалыы хаҥарар. Икки тылы наһаа шөйдө баһылаабыт. Уонна мин саамай хэҥээрбитим МБК көстүбүккэрти оҕо иитиитигэр наһаа шөйдө эппитим дии. Оҕо иитиитэ киһи бэйэтэ, ийэ аҕа бэйэтэ дьиҥнээх тыыннаах холобурунан иитэрдиэн. Онон билигин саха тыла аамайыттан кыраай туохха турарын билэбин диэбитэ. Уонна оҕолорбутун бэйэбит дьиэбит иһиттэн иитиэҕин диэн наһаа үчүгэйдэрбитэ. Онон бу эдэрдэр кини курдук аастаахтар ийэлэр аҕалар өйдөөн дугуйдаан курдук оҕолоргутун сахалыы тыҥҥа кыра эрдэхтэриттэн дьиэ иһиттэн иитин диэн этэ. Уоннаттан бу телефону олох эппитин дии нормалыыбыт диэн дьиэһигэрин үчүгэй батырда кэлэн бу эдэр төрөппүттэр баалларыгар эбэ баһаҕа. Ити туһугар буллаана туох диэхпин баара. Эмиэ бу айанны иһдьэммин тугу итинник тугу көрбүтүм. Бу хака эһэригэр булбакка бу национальная республикаларга барларга бары итинник туох проблема тыл хүтэһини. Билигин хомойуох иһин бу Дьокуускайга кэлэн бараммын таһырдьа маҕаһыыҥҥа таххат бар, таһырдьа дьон көрсө барар бар. Кыра оҕолор биэстээх, үстээх, алталаах, аҕыстаах, уоннаах бары нуучалыы хараабыт. Чисто бары. Эбээлэрэ барахсаттар тыллара тосторуна эппиэттииллэр. Киинэ тугара диэн нуучалыы ыйдаана олох тыллара тосторуна нуучалыы эппиэттииллэр, онно туох диэхпин баарым. Бэйэм хаастыы, бэйэм көлүөнэ дьонноро. Биһи билигин оҕолорбутун хахалыы хаҥарарга үөрэппэтэхпитинэ, кэлэр көлүөнэҕэ бу оҕолорбут биһи бэйэлэрин оҕолоругар тылларын кыайан тиэрдибэттэр. Үөрэтэллэрэ оһох булаалар. Биһитин бу ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһэлэрбит үөрэппит тылларын биһи оҕолорбутугар бириэхтээхпит, оҕолорбут сиэннэригэр, ол сиэннэрин сиэннэригэр маннык бара туруохтаах. Олор биһи билигин ити эппитим курдук нууччалыы хаҥараадьа булахтар. Бу оҕолор нууччалыы хаҥаран улааталлар. Инники бэйэлэрин оҕолоругар эмиэ нужны нууччалыы хаҥаран бараллар. Оччоҕуна биһи тылбыт сүтэ аҕа. Уже аппаҕай хаалла. Сүүс сылынан маннык темпанан бардахпына биһи хахабыт сыла химэлийэ. Ол иһин эдэр бэйэм хаастыы дьоннорда ыаллар баһаалыста оҕолоргутун дьиэ иһигэр да хахалыы эрэ кэпсэтин. Таһырдьа таххан химби нуучалыы хаҥарыахтара. Мин булаана нуучалыы хаҥарарга баша кимне мин үөрэппэтэҕим. Мин нуучалыы оскуолаҕа да үөрэммэтэҕим. Бэйэтэ кэлбитэ. Нуучалыы хаҥарарым. Билигин булаана ханна да тии химби нуучалыыга барытыгар билээн химби өйдүгүн ханна баар тиийдэххэ ханаҕын кэпсэтэргэр кыахтаах буолаан хахалыы да үөрэннэххинэ. Ол иһин дьиэ иһиттэн хаҕалыахха наада. Бастаан дьиэ иһигэр кэпсэтэн хахалыы. Уонна бу телефон улахан оруолу дии туохха YouTube, TikTok. Куһаан диэппин олох химбиир хайдахтаах. Ол гынан баран хахалыы тылы умнумуха наада. Ол иһин дьиэ иһигэр баһаалыста хахалыы кэпсэтин. Литературнай инде буолбакка хотя бы разговорнай турун. Махтал. Дара. Дугуйдаан элбэҕи хаҥаппакка бэйэҥ холобур буолаҥгын Арассыыйаны айаннаан кэллэҕин дии. Уонна WhatsApp-ка көрдөххө, куруутун өрөгөй, куруутун үчүгэй баайы мичээр. Ити сундалканнаах айаҥҥа дугуйдаан хылайдаххына хантан күүс суох ылаҕыный? Итиннэ буллаҕына айаннаан истэхпинэ айанны минньинэ миэхэ хомус биэрбиттэрэ. Хотон олоророн киһи хомус тардар, мин ол мелодия да оонньооботор мэнээх тыас таһараммын тардар этим. Ол буллаҕына күүс биэрэр курдук киһини сэниэлиир. Киһиэхэ дойдугун ахтыбытын иин ааһар курдук буолааччы. Ой, наһаа үчүгэйдик дорҕоон. Ити буолан тэтим дии. Киһи, киһи иһигэр баар тэтимэ дорҕоон буолан тахсар. Хомус буоллун, тойук буоллун, ырыа буоллун, саҥа буоллун, куйаары кытта ситимнэһэр тэтим. Наһаа да үчүгэйдик эттиҥ. Махтал. Итини махтал, ити ураты үчүгэй. Лера, ылдыы аҕыс. Уйдан бу кэлэн биһиэни кытта көрсөн турарга наһаа үөрдүм. Мааҕын ютубунан көрөн иһэммин бу эбиэт буолтугар сүүрэн кэллим хатым кэлтиэммин. Уонна маннык ыйытараахпын. Оттон наар ютубунан игин кэтээн көрбүтүм. Эн аан бастаан атынан оҕо сылдьан төрөппүттэргин кытта ди наар хайаларынан Хабаровскай кыраайга тиийэ барбыт эбиккин дии. Ол туһунан төһө өйдүүргүн, ол эйиэхэ туох өйдөбүлү хаалларбытын кэпсиэн дуу? Итиннэ улаана бастаан бу дьонум ийэм аҕам кэпсииринэн 9 ыйбар илдьээччибиттэрэ үһү. Ону өйдөөбөппүн. Онтон иккис айаным буллаана үс сааспар барааччыбытым. Онно кырдыр өйдүүбүт убайдарбын кытары ат үрдүгэр айнаабытым. Ол айнаан иһэрэн бачыҥкам бүтэн албыта. Аҕабар этэ санаабытым бачыҥкам түһэн эрэр диэммин аҕам да ахсыйа-ахсыйа баратым. Онтон тохтообута башинка муха башинка ханныгын түспүтэ эчахырдык атын башинканы кэдэрдэн ол башинканы улаана төҥнөн иһэрин руайдарын булбуттар этэ бүгүҥҥэ лонна тиккайынан турар ол хер дугутаах башинка шаана диэн ааттаах. Яла, это себе путистан эрэ. Ыйтан нелere тренер идиот. Бассаан барахсан баар буолан биһи таатталар атын дьон курдук эн айаҥҥытын бартын көрбүппүт онно икки боппуруостаахпын. Бастаан иккиэн онтон кэлин соҕотох айанныыргар хайа регионнарга да куораттарга да игин сахалар диэн ааттаан бу сахаттарын эһигини үчүгэйдик көрсүлэр диэн санаа хаалла. Иккис боппуруоһум буоллаҕына ити ийэҥ аҕаҥ кэргэниҥ икки оҕоҥ уонна бииргэ төрөөбүттэр ахсыгыт дии. Олор тустарынан аҕыйах тылы бэрт кыратык этиэҥ. Ити улаан бу айаҥҥа туох диэх бүтүн Россия бу уэттэ региона ааспытын тухары бартыгар үчүгэй дьоннор көрсөллөр. Ынырык айаҕас, ынырык ыалдьытымсаах, эмиэ һылгы куттаах дьоннору кытары үксүн һылгы куттаах дьоннору маннык ытыран бардам де тиийиэм иннинэ наар ыал буолбутум 11 сыла кыыһым 11 саастаах, уолум 9 саастаах. Кэргэним буллаана балыыһаҕа үлэлиир куоракка сиэстэрэнэн оҕолорум буллаана кыыһым 5 класс булла, уолум 3 класс булла. Билигин Үөһээ Бүлүү Нам оскуолатыгар үөрэнэллэр, кыыһым үҥкүүнэн дьарыктанар, уолум тустуунан дьарыктанар. Онтон бииргэ төрөөбүттэр буоллаҕына, мин үһүс оҕо буолабын. Дьонум хайыылар ha, аҕам бастаан биэс этибит. Икки эдьиийдээх этим, ортоку мин уонна икки балтылаахпын. Бастакы партия диэн ааттыыллар ону. Иккис партия буоллаҕына, биир балтым, быраатым уонна дөссө биир балтым үһүөлэр. Иккис партия. Билигин оскуола үөрэнээччилэр. Балтым Хамаана, быраатым Туйгун уонна балтым Айыырина. Биир балтым Мулай Семерина манна Чурапчыга ыал буолан олорор. Манна амтах. Улууска. Биир балтым София Үчүгэйгэ төрөөбүт дойдутугар ыал буолан олорор. Эдьиийим Уля эмиэ дойдутугар баар. Улахан эдьиийим хомуйуох күн сириттэн хоммута. Күтүтүм Мичил куоракка баар. Үчүгэй баайы икки игирэ кыргыттардаахтар уонна биир улахан уол Тускун диэн уоллаахтар. Сөп. Истиҥ кэпсэтии буолла, нууччала война войной диэн сүр батыллаахта бардыбат да бии буолла. Чонон буллаҕына билигин билги бу эмиэ талах курдаах рамкалаах бүтэ ис сүрэхтэ уруллубут хоту дойду хоһуун уолугар дугуйдааҥҥа бэйэбит аҕа урукпутун миитэрилтэ уонна алгыстаах аартыгын арылла турдун диэн бу убайдарбыт Гаврил Гаврильевич Петров хартыынатын бэйэҥ үлэлиир ити Гаврил Иванович баҕанаатты бу хартыынаны Остолго урдаха хуруйар ханаан кэлиэҕэ. Убайдар тобулугар олоруохтара. Хаан кинигэ таарыкка дылы. Онон боллоҕуна бу Болотой Үлүскэ памятнигын анныгар убайдары уонна бу ис сүрэхтэн аҕадда уругу Мүрүлэ быһыамайга туттарарбы көҥүллээн. Дьэ уонна Үрүмэччи маҥан ат диэн ырыаны Саха Республикатын культуратын туйгуна Николай Афанасьевич Анубриев толоруутун истэ истэбит. Бука бары хаатыскаҕа түһүүгэ ыҥырабын. Бу паннобутун тутуоххайын, ырыабытын ырыа аргыстаах хаартыскаҕа түһүөххэйин доҕоттор. Бары мичээрбитин дьэҥэлэбит, умнуман. Бу паннону тутабыт Розай Розаина манна айан тылгар аҕаласана. Оля да хааска түһүбүт. Кэлин доҕоттор. Хааска, уолта хааска түһүү. Ырыа аргыстаах. Ой, херин. Уйдаана